Tá alán áisina in Armagh. Inniu béimiid ag fécinint ar na háisina sin. Seo hé an tionad pobl. Bíonn alán imeachtaí agus sprangana ar siúl san ionad pobl. Tá bíalinn agus eabharclinn an seo freisin. Seo hé olbharga amháin I rató. Tá gá olbharga sa bhaile agus an lán siopa eile. Tá siopa búistéire, siopa putigéire, siopa milkseán, siopa crú éirí, grúgar agus siopa éadaí an seo mar hampa. Seo hé bíalinn amháin sa bhaile seo. Tá cúpla bíalinn eile. Siopa scalóga agus cúpla teach taverna sa bhaile seo freisin. Seo hé an bhunscoil nua a rató. Scoil Naomh Pó. Tá 3 bhunscoil sa bhaile seo agus manscoil amháin. Seo hé an banc I rató. Is banc nua é, tá ifig an phuist agus cumán creid bheasa an seo freisin. Tá alán áisina sport I mo Cheantar. Seo hé an club le dóga. Tá club rugby, club pell, gaelach, club soccer agus club ratha rató. Sin iad na háisina sa Cheantar rató. Slán! Slán!